Let us listen to that Psalms. Psalms chapter 1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, Yeah. nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Verse number 3. Verse He number shall 3. be like a tree planted by the rivers of water. Kukhona There is into something emenze lo muntu that has made this wahamba person, elifini yakhe wafana nomthi osecaleni kwemijela amanzi. that made him to be like a tree by Into the rivers of water. aqale Something wayenza that the Solomon emenze that abe made lo him hlobo. to be like this. Awunovele nje ufuna ufana You nala can't muntu just ophumelelayo, want to be but like a person who awuzenzi prosper, but you izinto don't do azenzayo the things that he ezimenze does. waphumelela ngaphezu kwakho. That made him to prosper more than you. Lumka Be careful ungabi nomona not to have jealous xa abanye bephumelela ngaphambi kwakho, when others prosper before you, xa abanye belungela phambi kwakho. when things get well before you. Kwilife yohamba In noThixo the life of akho walking with God, nto ifihlwayo, there's nothing that is hidden away. but into ethethayo uba But what ngubani matters is onyanisekileyo is kuye faithful to xa themselves. esithi ufuna uphila, When they xa say they esithi want ufuna to be uphumelela. healed, when they say they want to uThixo prosper, God ukunika into eza kuphilisa. give you something If that will heal. awuyithathanga, If you did not take awuyisebenzanga, it, did not use it, awuzophila ke. you will not be healed. Mamela iBhayibhile lesixhosa. ayuyo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, Ya, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlali embuthweni yabagxeki, ngubani osusayo? Who removes themselves, Ongahlaliyo. who does not see. Yazi laa mntu akahlali. This person does not see Uyazisusa yena ngokunokwakhe. Should Ngoba uyayazi into ayifunayo ebomini bakhe. because he knows what he wants. Awunohlala in life. naphi na You can't sit ube usithi anywhere. ufuna uphumelela. Yet just say you want to prosper. Unless awunyanisekanga kuwe. Unless if you're not faithful to yourself. Awunothi hayi You can't say. uba mani belapha esimakuleni, hayi ndizohlala nje I'm mna just in the club. andiseli I'm mna, not drinking. hayi ndihleli nabo nje I'm mna just sitting with anditshayi. them, but I don't smoke. Emkonzo Brethren, hlala inyanga zibe ntathu kule yesine Be with them for those 3 months. in the fourth one, hey, my God, kule yesine inyanga on the uzokuthunga. fourth mouth, you'll be done pouring. Ubuthi hayi ndihleli nje mna Because you just said, ngoba I'm nabo sitting uhleli with nabo them. benza I don't ntoni? drink alcohol. What are they Uzothunga doing? mkonzo. Will be the one pouring alcohol. Hlala nabo hayi anditshayi. I don't smoke. Sawuva ngathi usithi madoda We'll hear you saying that. akho umuntu onenqotyi. Ya. Ya. Hleli nabani? Who are you sitting with? So ibhayibhile yakubonisa uba umuntu The one ofuna who uphumelela The one who wants to uyazisusa. prosper removes themselves. No siphila kwixesha lapho We're living ngakumbi a time, ezilokishini especially the township. lapho nabantu abakhonzayo bengakwazi ukuzisusa. They cannot remove Abantwana abakhonzayo themselves. Children who go to banobutshomi church, bathe sa they endleleni have friends, abazisusi. they are friends in the streets, don't remove themselves. Akonto enzima ngongathi kulapha ezilokishini. There's no place difficult. Abantu baselokishini People abazisusa in the entweni. township, they don't remove themselves from Izindlu something. zabo ziyaluma Their houses, ziyarhawuzelela. they are Bafuna itching uphuma. things. Amakhaya They want to bafuna leave. uphuma. They want to leave their home. Uya kobani? Who are you going to? Uyaphi uya kobani? Who are you going Ngobani aba othi zitshomi zakho? Who are these people that you say they are your Yakobani. friends? Who are they? Bazalwane, ayothusi into yobana ube nabantu ezilokishini abakhonza It's namhlanje. not surprising Ngomso that xa people in the udibene naye township nakunxenele just phandle. said tomorrow when you meet them, Ayothusi they're loo nto drunk. elokishini. It's not As surprising. long the imbewu thina township- sihlwayele. As long as Sihlwayele the kwa people eli ebomini bakho. They sit early in your life. So asinatyala emphefumulweni wakho. We have no charge over your spirit then. Kabundatshaza utshalusa but thina We build the sinatyala. streets. We have no sin. Sihlwayele imbewu kwa eli We ebomini bakho. planted the seed early in your life. Chandaza ke Be a bonotshandaza. person who moves around Thina them. sihlwayele kwa But eli we ebomini bakho. have planted the seed early in your life. Lapha koko Moreover, awuzoba nomntu ngomso whenever the person ozambona uba mandikhalazele yena That will ungaphumeleli. see, complain Uzoyazi about bana not prosperity. ndim you'll know that it is me. ndihambe indlela I've walked in the way bengafani ndihamba kuzo. that I'm not supposed to be in. Ayinyanzelisi ke bazalwane lento It is kathini. not things that we force. Inento nokwenza nomuntu ofunayo. It has something to do with the person who's Akunyanzeliswa speaking. lapho. It's not being forced. Lento tu Yesu What Jesus says,
uba abazamkeli if they do not iindaba receive ezilungileyo the nizishumelayo good kweso news sixeko and eso to preach in that city, vuthulula inyawo nihambe Does uthini hold your uyesu feet uthi and bafundi move. bam You say, "My ningayinyanzelisi le disciples, do nto not force this. ayinyanzelwa le nto You don't force this. Nyanzelwa. You don't force this." Hallelujah. But then Who's like an amen of God? vuthulani nihambe When you shiyani say, noba "Dust off your bayatshabalala bashiyeni Even if they're perishing, leave them. umyalezo endinithume wona The message of ningawunyanzelisi Do not force it. ningawunyanzelisi Do not force it. mamela nala verse number 1 Listen to verse 1. mamela verse number 1 lokona kula chapter hayi uyolo lomntu ongahambi hayi uyolo lomntu ndawo. yaba mamela kwalani ba laa mntu lowa That person nguye othatha izigqibo is the one who yoba takes ye the ndifuna uphumelela decisions that I so want to andizohamba prosper. ngendlela sibe ngazekapha I will not take this way. hayi uyolo lomntu Blessed is the one qhubekeka mkhonzi ongemiyo endleleni yaboni ongahlaliyo embuthweni yabagxeki yena unonelela umyalelo kaYehova ucabanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku unjengomthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi ya onika isiqhamo sawo ngexesha lawo ubomi bomntu ngamnye each person's bekufanele uba life kanti kulolu hlobo should be like this. amen ngenxa bana ubomi Because life namhlanje today, ngenxa ubomi namhlanje because life today babantu abakhonzayo of people who go to church, babuthethe babuxhomekekise eceleni they've made it to depend on us. loo nto ibangela bangaziboni ngola hlobo It olya caused them not to see themselves I'm not like sure yandiva that. ndikhuluma yina I'm not sure if you can hear what I'm ngamanye saying. amagama In other words, bekufanele ilife yakho your ikhiqiza life should bring izinto forth ezirayithi ngexesha right layo things in its hayi season. ngoxesha uyesu onkosi Not by enza ngoku pressurizing ndinike Jesus. ngoku Let's just do it now. Give it to me now. womile man womile mkhonzi You are dry, brethren. emkhonzi womile Brethren, you are dry. bomi ngomntu ngamnye befama The bufana life nomthi of each person is supposed to be like a tree. igcwele ke ebhayibhileni into yobana ubomi babantu bufanekiswe nemithi That the people's life is compared to a tree. igcwele ebhayibhileni It's all over the Bible. bazalwane umthi Brethren. awuthandazeli uba nesiqhamo If a tree does not pray to have a fruit, umthi awufasteli uba nesiqhamo does not fast to have a fruit, umthi awubulaleki ngoba does not nesiqhamo work hard in order to umthi have ulinda ixesha lawo a tree waits on its season. into enzima kuni makholwa What is difficult for you believers, ixesha lakho your time loba nalento of having liyafika lidlule it comes and it goes. kuphinde kufika ixesha efamba unale yesibini Comes nalo and goes on the lifike second lidlule time, and it comes and also passes. inye into eyidingayo udinga There's ngoku one thing you need ukuzama ukhavarishe izinto cover things ekufanele uba kanti waba nazo that should have ngo-2010 had in 2010. bomntu ngamnye kumele The uba bufane life of each nomthi person was supposed to be like a tree. wonke umntwana kathixo Every kumele child of kuphushe God ilife yakhe Should ifane push their nomthi life to be like a tree. ungaphushi uyesu makenze makakunike push phusha people ilife righteous yakho to do mayifane something. nomthi Push your life to be like a tree. asikho kulo push We are not in that pushing. ophusha ubomi bethu bawufane nemithi Pushing our life to be nesiphusha like ba a yesu tree. wenza lena ngo What yesu push ithi ngo now yesu is just ekhayeni do ngam this. yesu Cheers efemelini in my yami family, in my emkhonzi home. womile man womile Brethren, you are dry. womile mkhonzi You are dry, brethren. womile You are dry. ayizonceda It will not into yobana help ungazazi ba for the man ndimele ndibe njani that how I'm supposed to be. ndimele ndifane nomthi I'm supposed to be like a tree. khona ukuze ndingathi namhlanje that yimini yezicelo make It's the ndiyocela day for request. namhlanje Let me yimini go- yezicelo let ma me go- ndiyocela Let me go and do requests. ziphi ezinto uzicelayo Where are the things that you're asking for? nansi into ebuhlungu Here's a painful thing. ucela ngathi ziphambi kwakho kanti You zisemveni ask kwakho as if they're in front of you, yet they're behind you. xa ndisithi zisemveni kwakho When I say they're behind bekufamba you, zenzeke ngo-2010 that should have happened in 2010. zingasemva They're behind you.
ubani kumele afane nomthi should be like a tree. Lona ucinga ba okay kumele And ngifane once you nomthi think that I'm supposed to be like a uyalususa uxinizelelo ozinika lona ba You makube give- right you ngo remove the makwenzeke ngo pressure that you makuthi give ngo yourself. That thing that's right now, it must emkhonzi happen now. womile man Brethren, you are dry. womile mkhonzi You are dry, brethren. noba ungaya kumthi wamagwava uthi Even if you go kuphana amagwava ngo And uzathi say, la "Please mthi go to see-" emkhonzi And first nomile it will tell you that I'm dry. ayilo xesha lawo It's not my season. umthi A tree, awuthandazi it does not pray. awuzili kudla A tree does not fast awubulaleki food. It does not work kodwa hard. nje uthwala isiqhamo sawo ngexesha lawo But it's just based food in bengafanelanga the ba season. lonto iumo kuwe Isn't that supposed to befanele be ba more in your wena life? uthwala isiqhamo You are nakayi supposed 20 to bear ngenyanga fruit even 20 times a month. njengoba uThixo As God ethe washumayeza preached, nangezilwanyana even to animals, ezinye zizala kayi-1 ngonyaka others give birth once a ezinye year, zizala kabini ngonyaka others give birth ezinye twice a year, zizala 1 and others amaqanda amaninzi amantshontsho amaninzi many xa puppies. iqandusela nkukho idivumbu When it comes, nasi isikhukhazi silandela luthotho lamantshontsho ngemini followed eyi-1 by many chickens in one day. so uthixo usifundisile nakwizilwanyana God even sheke told us izilwanyana ziphila njani Check how other animals are living. bakhona isilwanyana If there's an esithi animal qhofu that gives so xa siphakame ne-10 15 and stand up with 15 or 10, emntwini bekumele uba umntu xa kuthiwe qhofu kuye when it happens to a person, nozicingeleni nina Just think bakukhona inkukhu ekwazi ukuthi If there's vumbo a chicken- namantshontsho ayi-10 ngexesha eliyi-1 With 10 wena chicks at one time, what about you? ngexesha lakho loqandusela In your lesiqhamo time of fruit, bekumele uba kwenzeka ntoni what is supposed to be happening? bekumele uba wonke umntu uyabheka xa ejongana uba Everyone's supposed to look for- yeyeye ngumntu waphi lo nguluhlobo Where is this lunolomntu person from? What kind of person is this? yeah can I show you something Can I show you something? awukho semveni kwakho You're not after yourself. ngapha kwakho akukho semveni kothixo And moreover, you're not after God either. ngapha kwakho semveni kwezinto But rather, you're after things. awukho semveni kwakho akukho semveni You're not kothixo after yourself, you're into not after semveni kwawo God. semveni kwezinto But what you're after is things. zinto And ezo those very things ziziswa lixesha lakho that is loqandusela brought by your time of giving birth. yebazalwane Brethren, nake nasibona isikhukhazi sihamba siyocela iqanda kwenye inkukhu you have ever No. seen a chicken going to ask for so sibona egg from inkukhu another yothi chicken? isokolisa ukuthi You'll never ngicela see chicken ngicela brothers uboleka and amaqanda abeyi-5 Please borrow me 5 eggs. ngokufanayo nalapha ebomini In the same nowuphi life, na umntu othi xa ephelele yiswekile anyone who's running out of sugar, abe kudala engqondweni ake sithi and in their ndizoyoyiboleka mind say they'll go and so borrow zabe it. niswekile yanele endlini They apha. will never have enough sugar in the house. nowuphi na umntu ozinikele ekubolekeni Anyone who's given themselves borrowing, itiphi kamphelile he I'll go- mandiyoboleka let me go and borrow. ngekho ube nazo zibe nintsi ngomso You'll never have many of them. namhlanje Today, esingcwabeni in the funeral, ake ndiyoboleka ilokhwe let me go and borrow a dress. sowuzube nelokhwe ezininzi You'll never have a lot of dresses. nowuphi na umntu ozinikele Anyone Who ekubolekeni has given themselves in borrowing ngeke abe nento ezinintsi ngomso will never have a lot of things tomorrow. nonebangela uba lo mntu aboleke What caused this person to go ufuna and eli borrow? xesha lakhe longabi nale nto Once the time of not having these, ufuna ukuliquma wants to cover it. ufuna uziquma uba ibe ngathi Want to cover it. lixesha loba neempahla It's the time of kanti having clothes. alikakafiki Yet that time has not come yet. alikafiki That time has not come yet. neyiphi na inkukhu Any chicken ibinothi xa ingenamaqanda if iyoboleka the devil kwenye take inkukhu and go borrow eggs from ingangeke another chicken, ikhotyelwe izandla ngomnikazi wayo uba ye Oh, iyabona no. le tyiphu le you'll never clap hands for it and say, "You see this ndazinceda chicken? ngothenga lo tyiphu lo I helped myself by buying this chicken." ubolekela ntoni Why are you borrowing for? xa ufuna uba nalaa nto ngomsi ibe yeyakho When you want to have something beyond wayozinikele ekubolekeni and why giving yourself in borrowing? xa ufuna uba nezimali zakho When you want to have your own money, wayozinikele ekubolekeni why are you giving yourself in borrowing money?
bakhona abantu There are abazinikele people ekubolekeni. who have given themselves in borrowing. Sozihambe ke zakho inwele. You'll never go to okay. Nemaxhoseni centana. Kandiboleke inwele ntombi. Please borrow. Sozube nazo zakho You'll mosina. never have your own hair then.